Yobo faude. Webarodo faude, webarodo faudamba, kondre webarodo yobo faude. Webarodo faude, webarodo fauda, kondre webarodo yobo faude. Webarodo faude, webarodo fauda, kondre webarodo yobo faude. Trove watrana gorombe de maisa, trove watrana gorombe de maisa, mama no mandiwe, goro no mandiwe jiwiwanu. Trove watrana gorombe de maisa, trove watrana gorombe de maisa, mama no mandiwe. Panyao de cambio. Binomako Jenjeloyo Binomako Mami nene srevisa bita kifama libita Midondro tuego Binomako Baño de cambio Habita qui fa malibita Dondo dueño No manco Sabe du d'appeler Sabe du neni na camera un cadoro Sabe du d'appeler Sabe du neni na camera un cadoro Vaya sabe du d'appeler Sabe du neni na camera un cadoro Sabe Pichu un srefo, do meki wan kofo. Aye, salina doro. Aye, salina doro. Aye. Chema pichu un srefo, do meki wan kofo. Aye, salina doro. Aye, salina doro. Aye. Nyafaraisa, Mama Diego de Nyafaraisa. Nyafaraisa, Mama Diego de Nyafaraisa. Teya sukumi dada, no mi dada Teya sukumi dada, no mi dada ano mi dada, mina huma, ano mi dada Teya sukumi dada, no mi dada Teya sukumi dada, no mi dada ano mi dada, mina huma, ano mi dada Teya sukumi dada, ano mi dada Mate kari mi dada, ano mi dada ano mi dada, mina huma, ano mi dada Teya sukumi dada, ano mi dada Teya sukumi dada, ano mi dada Odi brada nga Sisa be baro meta kulina ne patata obia gara fugara konfo chima kaba profe mi piki fu gro mi piki fu busi mi piki fu lokto mi piki fu liba mi piki fu sabana baro je ini wa bigi sama
Sa dalon toe en met ako grantanje die de bigis ma funcharo ko atja program akofon. Nou, wie zijn die mensen? Mensen, goeiedag. Iedereen pe wachde. Lespeki grani nanga sakavasi mensen. Odi. Me baro di alasma poude abra watra sarana kondre nikeri sara makabro kopondo para sipali wini drita bacha langa tabacha latu pasi lady stat ala presi na para ma lady stat da sara. Maar in elk geval ala is op na south oost west op na sarana me baro ma bigi oditi de tapason de bakana disi abel mi de chiso weer de wegens verlichte even want sanko bro even maar in elk geval mensen je want to spat. Maar in elk geval, sanko morobong. Maar in elk geval, Brada Sisa me baro een bigi oritide tapaso ne bakanalisi. En vandaag is, als ik maar weet, 20 november 2022. Ja mensen, goeiedag. Alas maar, les piki. Als je me bades maar pena Frans kunnen, maar bigi oda peselin. Anga Veronica, wan bigi orida pe tide tapaso ne bakanalisi. En met bananas maar pena in Nederland, want bigi odi dat pena Nederland kondre, Groningen, Wageningen, Lelystad, Zwolle, Hilversum, Utrecht, en Amsterdam, Arnhem, en alle de precies aan elkaar, Bemre dat pe, alle de precies aan elkaar dat pena Tata kondre, met baro dat pena bigi odi en las maar pena in België, groetjes. Tapa so de bakanalisi en allemaal pena Frankrijk. Odi anga in Zweden ala poude tapa. Heel groot tapoti de tapa so de bakanalisi mensen. Goeiedag mensen. Maar verlichte is echt slecht vandaag. Weekends abrom. Sani. En mijn background is zo chill zo weer. Maar in elk geval mensen. Tine nou moeite. Met dat moeite aan de moeite zo pemide. Want a kouro mensen, geweldig koud vandaag. Maar ja, we zijn kijken van de mensen, als zo maar de travasie mensen. Ja mensen, tide wat ik abra de convo san Nana Tata jilibisma. Punt 1, punt 2, punt 3, punt 4, punt 5, punt 6. Maar samen zijn nummer 1 punt, Francisca, Lobi schreef. Maar volgens mij kunnen we investeren alles maar sabi afjaren in de afgelopen dagen. Misal oproro, oprisiri, unyang dringen zo uno afkomen. Ons doen zo na oso unyang, kadang Famiri wang. En ons doen prisiri zo want no do not is doen gewoon oso. Me investeren allemaal tapa. DDC. En de ones op sikiwana oso of na tozo. Uko essentie baka na mindere o Lobi wang. En de ones op chade Lobi wang was bana me ekondelero de nabestaande mensen tapa DDC. Groetjes. Ja, en nummer 1 van de Brasisa. Nou, Lobi is revi. Brasa Yusori is revi. Takana is revi. Alla day, alla mante, iniwan presipe de takana de bigis mafio. Sonte, zo'n wan yere, sonte wan firi. Maar sonte funo na un epicus revi, na un etakana revi, na un axil. Uno alastane. Daarom Brasisa sonte. Walosma, dende. Ja, maar kofone baram tapo. Konvo de ita fala de. Ima 24. En het tak konvo bari, dat betekent dat we een takje a konvo de. Want zo'n te a konvo ba mijn is absoluut zot konvo ning. Je verstaan. Maar wie sabi taki, en het te een konvo bari, dana 100% dama bunga masuti. Maar soms ma, de hele bilangan nooit. Want sa bari tapo. Next, de bari tapo. Zo'n de kies boskopus resrevi. Zo'n de ewaka angare eigen firi. Na sade firi dutide, na spade wa kapasita mara, na sade wan opotaman te futu, na sade wanya, na sade wan drie. En mo gewoon uit de firi. En de firi u allemaal sabi in firi na suma. Na you konvo. Verstaan Brasisa. Daarom Brasisa. Uno lomba kasani, uno gozukusani, sa uno abi. En amoro bigisani sa sabi Brasisa. Lopius revi ala ting. No mek spotanga sani. No wakti want furufuno. Ulo wakti tap trawa. Ulo wakti tap transtas uwan abasada. Yes, smano love me. Nee, anu sade. You must love you revi. Zolang you love you revi. Dat na la sani. Sumama love you bakarati. Dat na de sak. Even staan Brasisa. Dat na de sak. If de wan lobby tamara of tide of wat. Maar you must sabi alalisim love you revi. Ano trobi.
Ana trobi van je luku ana trobi. Want alles ma mooi tapagoro tapo. En alles ma lelijk toe. Wat luku na bra Sisa. Je wakako. Ina mooi man dape yo. Ina mooi vrouw. Wat ruiken. Ama lelijk jongen. Afro lelijk. De is je toch bra Sisa. Wie alamala mooi. Wie alamala lelijk. Daarom met de kes attentie to bra Sisa. No wansma. No koni. No wansma no dong. No wan kovo. Abi sabi mora trouwang. Alamala abe sabi anga densreel fasi. Je verstaat. En dat is because you doet dat en ako je doet zo en dat ako je doet zo en dat dat na upiki moro disi. Want als aan de tapagoro tabolisi suma amoro makti. Dat de tapagoro tapota suma amoro makti. Suma kan dus amoro dan atrawang. Suma amoro muni. Suma abamoro bigi oso. Suma abamoro muy wagi. Na sri dati. De tapagoro tapo. En pe astre charon ko no apresi Sisa. En e charon no ko no apresi on safe sato. Tangala safe sa. Yelip ala santa pagoro tapu ye gwe. Abuba fie gwe. A case fie go pamos go. Ayoka fie go pamos go. Klaar case. Ma wis libisma. Sonte we fetita we praxeta kwe leva we libi futego. No anosade. En dan Sisa toch. Sabi wan sanese. Wie lek libisma, leki yoka, leki comfort. Sabi sanetaki. Sayu abi, you must de. Im lobi sayu abi. Im priti sayu abi. Want soms mata. Mamoro furo komoro tapa manipulasi sayu sa. Libisma, luku. Terwijl luku sa ni sayu sa tapa gronta polis ta. Anga libisma ta. Na manipulasi. Na susa manipulasi. Omdat zeiden, soms maar de zo in het dat de bribi in iemand don zijn tjadi kote de bribi. Zonder fugo luku en go denki tensrevi, de go. De tek no, hey, I ede bigi, ede bigi, klaar case aan het trobi. Dan go roko desrevi en de stress desrevi uit, want once maar tijd de ede bigi, klaar case. Is je zelfs dat aan mijn plaats is. Omdat de mij dat je alibisma zwakkie. Nou, alibisma no zwakkie. Alibisma mo go insani santrawe tegen in plaats dat ako denki san na pisitori san asma chakojimi. Asma mus go denki servi. Maar asma soms ma no go denki. Minus op staat op Facebook tide, minus op Facebook tide, maar ik zie niemand op Facebook vanaf. Kade was story dit op Facebook, maar minus op story dit op me. Maar in elk geval mensen, kom je lukken was even snel, lukken ja, maar lukken was even Facebook op een story, dat ik kan sabi. Maar in elk geval mensen, Sisa, sabi want tegen taki. Ik kon even Brada, want de man wan access dat me channel dan is met Facebook no man shimiti omdat de wan probleem dit op mijn Facebook page de Lobi ja mensen van mij go do apisitori dat maar in elk geval niet access to your Facebook page reconnect. We gaan snel even dat je dan ik connect even op Facebook met kan staan natief samen. Maar elke geval is maar dat op YouTube, op Facebook met or connect dat je direct luku sana aproli dat je sana jugu et de makar connect met dat appreciate dat je. Maar ik weet het niet. We gaan even kijken wat er daar gebeurt met mensen. Maar we libatori dat die we doen dat die want tralezen, want aan connect met dat, dat gaan we het zo laten mensen. Maar me op het laten op Facebook dat die dus maar van Facebook kan je mee dat mensen. Zo gaan we dat doen, weet je, omdat zij de mensen hebben. Zeg maar in elk geval, dus maar op Facebook, sorry voor dat die dat me normaal go live dat omdat het programma de live ba en dan maar continu. Maar in elk geval mensen, dat na een story dat die mensen.
Maar sawo kono tapatori sitake. Willy bisma uwan san tumsi. Uwan tumsi fusan. Uwan he gron tapu. Uwan mek gron tapu lono baka. Une lo baka gron tapu. Uwan wagi fu disi. Uwan konfu fu yang klas palas ala so sani. Maar a probleem dit op branche is samotego dit op. A big probleem dit op. Na big guy, I have zuchtigheid sa libisma abi. Want libisma competent. Libisma heeft zuchtig gewoon weg. Gewoon weg libisma heeft zuchtig. Omdat zeiden, alibisma wan libi, zo'n te asha bivro, asha birma, asha en chinkande. Wan luku no. Ma pa brada. Sa. To grandma. Gewoon zo de kan apa opa maka jaru suta pam achieve. Aboive. Isa vito. Oh, aboy mer, I make money, mo go suku make money, mo go do one fu make money to aboy make money. No. No, libismal wan denki, wan pasitaki. They want altijd de strianga de strevi. So, anala libisma. So libisma de want stray. Suma amoro bigi guyaba bon. Amoro bigi kronto bon. Omdat we libisma o potenso ino edetaki de faretake de basi over basi. Mag de basi, maar de basi voor je schrijven. En dan look, mag abafiri dat je mi want de basi, mi basi. Dat is waar. Je mag de je basi, maar in op zoek tron basi tapuan trawa. Je verstaan maar Sisa. En dat is een probleem. Daarom sma ei zoeken money, want they want de basi. They want basi voor een trawa, they want basi voor je grond tapu, they want basi voor een dorpo. Je verstaan? En nou een probleem. Mensen even dus met op Facebook, hij chat me nog de, maar mensen nou bericht even naar dat Facebook, hij is met dat je oké, missie pe me de, maar hij is met dat patras channel voor mij, voor gewoon dat pa guya ba kon live, en dat pe de moest go zoeken me, even staan, en wanneer op tu channel. En dat is een probleem nodig dat Facebook dat is, maar dan kies me dat, hè. Maar ik ga direct veranderen. Mensen, even, iemand 5 minuten, even, want 2 seconden even. Maar je asana te, maar ik des maar wil komen snel. Dat is een probleem dat is. Dat namoro bonsani voor do. Oké, just me go even. Moet je even snel. Even snel, tapa. Come on. Go for. Ja, maar dan is dat. Dan na precies aan me doe even, want bij dat two pace, dat patra pace me de wel de bereiken, dat andere pace me de me doe dat two pace dat goeie convo, me nou je pace me en dat genofiënt na ik bij broadcast toe, maar echt wel moet ik dat bekend later. Ja mensen, ze moet ook tien over. Luku we shit op, brada ngasa omu tante toch, kade wan tante wan omu of kade wan nicht toch. Ik kies wan kromanti, toch? A kromanti bane tapo, bop, toch? Dan, asma grokong, later asma dron wan ting, wan oru ting, dat asma dat dede, toch? En a kromanti asma be a kromanti beroko, oké? Maar nou, wan neef kono taki, ja, kotaka kromanti, asma sabe a kromanti be bane tapo bede, Josje. Ja, Josje kromanti, a Josje, akromati fu shesa dabe rokan akromati en tire tamara akromati banam tapu. Maar hij achter revi fa aman a neef no kon Ronald kon ook Ronald akromati fu
yo fabi takaraneng, e bane tap no. Saif sa to Bransisa, a sa fu wilibis pa to, a kromati be de so wan hoge kromati to Bransisa, wan ano hoge makala, abe roken, abe du boen roken ja Famiri, en roken di trasma. Maar no runat, konvenu taki, awan aba kromati dati, omdat zeide, ai denki toch, ine ede denki, temi aba kromati, mo de basi overtrouwen en mikatere sami wane. En kan de agopan yoosje, dofo, toch? Dat je alle de podo sandape, dat go tek de sani, dat I play no taki na kromati fu yoosje, kisi. Maar ronat I me kwa bigi mistake, kwa bigi fout jaso, omdat zeide, a enigste sman, toch? Sang eji, teka grotapo, ala libis ma teka grotapo, den abi den egi sani, de egi comfort, de egi yoka. Nana Tata sen you go rape, Nana Tata sen dat go rape. Ano you, isabi to, libis ma wan bepaal saif sanga den schrijven. Libis ma wan bepaal saif sanga trawan. Maar ano kan, ino kan bepaal ginoas, maar ino kan pot rekel ginoas, maar dan weet je alle ligen salit mij pot tabagrota, nou je bepaal sma. Want no, Rola no, okono, ang je eigen rekel no, ang je eigen rekel no, oikono, taki, tako voor bane tapu, akromata zogenaamde kromati, want lukuno, desmato, te jere soms malitaki, ja akromati fu yo e ban, ronate kon akromati fu yo e ban tapeng, maar a probleem de taki, ana akromati dat te bane tapu. A probleem de, a gawan obiasman, zogenaamde obiasman, wa kwakzabel, en a kwakzabel kan de, a konvo sang e gluku, a konvo tak gluku, zoals ma bedi na bere, en dan no alle kono, taki, ja asare banu na tapio. Maar solisi a kan, komt te passen. Solisi a kan to Bransisa, taki, archi buara. Want dit is na abigitori to. Solisi a kan, solisi a kan, taki a Famiri, kan we fu passe of fu masi, wan chima de ina Famiri, en da a chima e bata pronat. En ik koplei no je akromati fu yo. I verstaan. En dan no, a chimano, a bakrono, koplei a obiasma, because asya obiasma sang donape, no sap next. I verstaan. Da o koplei dati, dan no a chimano o kotegi a obiasma, a sugana obiasma. Loko mina akromati ro barko do bigitaki, pengele kwa akromati, ano bena, o play o play kromati, maar no kromati taki. I verstaan Bransisa. Dat safe staat op Bransisa. Dat you know nou, toch, je praxeri taki na bigi, na falk, i verstaan, taki akromati fu yo e bane tapo. Maar in de eerste niet, maar nou, chima e bane tapo. En dat chima e kote taki ja, in play kromati pre, in play display, in play tap kromati, ala sustan obigi tegi, ala sustan obigi hor, a obiama voor elkaar plusjes ready, omdat zo lezen ategi na festival no gona ma of samso a sorita ke amano goma toch tran yesi iwago en die a chiman e sita toch iwago do pusigo do ko play a comedia ngayo ma atrasa an kamp sanga runa tuto artibunto sa kamp sa taki a obia sugana obiama sa yugo karama jiwa san beitu. Omdat amanchita kyo iwani bla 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 ang imo fotak ala susan ya disi dati yo bedi so da mo bigi tegi ala susan tu da no yo goina sane. Maar dat we shit op Bransisa na sanyo e lust sanyo wani na deki a manipulatie sa you put was only bis ma de put manipulatie sa you put you editor dat I wan so dan a trobi sang you ogodu, ana trobi sang oposa, je go do sang you denki. En dat furu ek do asan dati, we go make sense tak,
Tramai taki, mogo mek yorka watra. Mogo waswan yorka watra, want a kabra fu mi grab my baram tapu. En a obia mantega of obia mante mi tak so, dan mogo wasi. Da obia mogo puto yorka watra ji, zomaar. En kan de bay, ama waswan yorka watra true. Yorka watra nebastan. Ama waswan yorka fu potay tapu. Of ama waswan bakru watra fu potay watapu. Jiwan bakru jiwan yorka. Chari go aber pe gudu ala sandisi. Da ye prak seri taki na kabra fu yu grandma disi da yu. Ole ko mi te uta bransisa. Asani taki kabra ne posu e ne te presi en posu na wan gewoon libisma sabi konvo is don ate wan kabra ate is don e posu is refi na inwa obia. Iwan obia wan. Uno mek no wang obia sama kote itaki. E kisa kabra fi tanta, of je kiba kabra fi ma, of je kisa kabra fi grandma, fi grandpa, what the hell ye kisi. Ma wa ina wa obia ne bare koko. Ma soli bisma, de one of that say tede yere taki a grandma be roko, of a grandpa, of a omu, of a paf de beroko, a kabra fa padam tapu. Maar de one to want abe roko toch. Maar de no sabi taki wan kabra ne roko. Uno mek no wan small launu. Wan kabra ne roko. Wan kabra a ene so konfo, ene so yorka na ene so wan. Ja, tra yorka tu. Maar wan kabra a prove a flambo yoka. Ivesan kademoro de sab no sabi. De wan sami kana de eneste wan sa e roko. Ma wan kabra seido abosko pe chakom. Wan kabra e kons don de go tak morofuru na tori fa bere. Sei fukade. Suma e fuka bere de kon ba taki. Wan bakre de tu. Bete gora tu bato bakre kon do santo. Ana kabra wa kado santo wan bakro tu. Want daar is sito. En daarom na psal de to. A hier san di sito bransisa. Son obiasma a manipulatie to. Desama wanito. Da a obiasma daki wojuan wan kabra pri. Of wojuan wan banya pri. Maar if ina bere to brada sisa. Wan bakru de to. Wan bakru de san. E taki san smago teki ke ina bere to. To, da we kabekar a bere bakru sa de go teki. Baya ala sma ala libisma ala famiri ala pranasi abi bakru. Je verstaan? Maar de wansa go teki de manat e takle kwam praatje. Isabita e takle kwam kirkebia fare kare. If wan famiri de na bere san abi wan. Ika go akseng. O te ya la santo. Want amanati e wakaina re bere lontu to. Hij weet veel van bere. En doro sei tu asabi. Tawan sabi. En tesma opojeng ego. Maar asane so brasisa sabi wantaki ina hersani same chakom. A wani sani, a basi sani, futap trawa, asanat kontapil. Omdat zeide, ini wan libisma, nou egi basi. Maar tire van de dag je garo ko de mamik in kade, mineka no asma basaro ko pera. Mo supervisor of manager of team leader dati no basta ne bas ino mineka min asam bas ne mo pet me ofom nooit. En zo is me corrigeer de man to bij de man dat één go na bas met dat bas no me bas amana manager of mo supervisor man bas me igi basi me go otemi wani en amaka ya mi ote wani dat na masa ma mi e go otemi wani. Omdat zei de brada Sisa, wili bisma, we waka wan pasi, san solisi we praxe tap go to we waka. Une waka tap, une praxe wata tap watera of tap santi, we waka tap go to. En asanati, na bigi sani san, wile klibisma, e chakong na ukoko. Toch? Solisi e shisma e rigeri, bla bla bla. Op dat zijde, dat want chimoni. Op dat zijde, dat want chimpapira. Op de reo moro muy wagija. Op de apo moro muy osuja di de buurman. Of buurvrouw. Je verstaat wat ik zeg.
Maar sami wat tegen te Fransisa. Asa mooi gevaarlijk. Te wil allemaal ele spekus revi. Te wil allemaal breedte sawi abi. En we allemaal lop sawu abi. En dat na belangrijk is toch. In lobby sa you abi. In een lobby sa trawan abi. In een abi gai tap trawan san abi. Kasa trawan sani. Seire Nana Tata Jane. A komati na puku. Na obia. Seide aja jou. Seide aja aleba. Uno sabi. We speculeer morofuru. We denken morofuru. Maar we denken positief. Maar we denken solutie aan negativiteit. En aan negativiteit na amorop manipulatie dape. En terati heeft zat op bransisa. Dan wil ik libisma top. Una trobi fugo kiruan trawan. Fu soso suku sa Nana Tata jem. Want dat heeft Sarah bransisa. Trawan en wist de egi brada de egi sa de egi ching. Wo prakseri fa maka wise ching. Fa paka wise ching. Fa saka wise brada. Of een sa. Of fa braka. Of fa ner. Hij sa. En hij sa dagelijks mensen. Elke sa. Wees maar die want ching Malta hè. Dan malasse watra. Paro mensen wat sweet is soft. Maar in elk geval. No brada. Omdat zij het toch. Asani sa metaki toch. Nou een gevaarlijk sani. En luku in a ting sa we gonunu de toch. Uneshi afol wateling fu a kom. A fasi fa libisma de. Uneshi fa libisma e chade strevi. Zo'n ding etaki ma konvosma. Tamara de tak da kerkisma. Tamara de weer konvo gedrag. Maar de go dat de gedrag de strevi. Waar hele transot fasi. Mine tak dat uno mag stellen aan. Mekare aanstellen. Maar allemaal stellen aan. Maar teju etchayu strevi. One thing. En weer a konvo crossito. En weer Afrikaanse dracht toch. Dan heb je waarde aan van takatrasane. Je imsaba waarde afas van je weer, afas van je charise, a dei dati. Maar tire van de dag je ziet, de mij gaan komen voor pre, hè. Dat je ziet van de ged, en moro voor una jong en oud, allemaal. De acties er via ons Sisa nanga desma, want kom van dat ding, ik verstaan. De acties er via ons Sisa desma, sana na drungu of na smoko de smoko wan mariana. Marijuana. Isa ita Sisa. Beluko asa goteneo stuk. Meluko echt me repeat. E brasa mata marijuana tak mariana. Maar in elk geval, Sisa, asan dat het toch, nou een vernedering voor je schrijven, je verstaan, je mag gedrag je van je wani, maar ik sabi bepaalde dingen in gedrag je na vast. If nou een katseko dansen i goto, dat je mag seki bellen, je mag griti, je mag doen alles aan het toch, maar te de mij play kom voor poko toch, dan Isabina in de rij dansen toch. En net in de rij dansen. En dan ben je trouwens bukundu gua grond dat trouwens dene baka ei. Sana monster is dat. Je vernedert je schrijf. Omdat zij het op Brasisa. A konvono. O lukutaki. Zij zanga a libise madisi. Zij zanga mi asi. Zij zanga mi piking. Para mas sonte Brasisa. Alibisma no ma yepi. Kotak a ma yepi. Mas sonta no ma yepi wan sonte. Abi mama probleem. Nanga inschrijven nanga convo. Zij wakan nanga in. Zij poten shing.
Of zo'n ten na sansa ago teki. Want truko no. We taki. Desma fosi go tek sani. Dat is waar. Maar, die van de dag. Er zijn velen die gaan halen voor hunzelf. Velen. Hij gaat door. En hij stopt. Het gaat gewoon door. Omdat zeiden, amachti. Levam takito, amachti. Ano briti sa Nana Tata jing. Ano Lobi fa e libiego. En voor u libis mato. A este salisa de lob gotaki, de lob goto. Yo mi libinego yo. Alas malibinego. Omdat zeiden we alas malibino. No was mali. Oké, de wansa apti de ban. Sang. Do ome sani dat de abi. De ab million, billions. Toch? Dat is zo lezen actie van de controle. Kan ik zeggen million. Mi no wasabi. En saibsa vandaag de dag. Toch? Ik vond dat kan de wansabi de bifo. We tak de wansabi de bifo. We kosten altijd, we tak ja, dus maar, no liep noti die een baka, mijn grandpa no liep noti, mijn pa no liep noti, dis, dat, no so, mijn noti alle donderij, alle so sani, dat is waar ook, en zo is aan het truto. Op zo lees je bij traan, je ziet een woordje, zei pa, weet ik of je dat woordje, zei grandma, woord tegen, of alle lees je bij longo in een woordje, zei je, doe. Maar in elk geval, als aan sade no, a bigi sade no, uno loopt zo uit abi. Ulibine go, Uan moro, we suku moro, of sam sa plotseling alibi tapu, asuit libi no demoro, da wango suku no sang na a probleem, of sa okando fu make alibi go baka. Fo beka abmonu, dube abmonu be rigeru be do ala so sani. Ma plotseling ala san tapu, o sak tapu, u roko, kon slap no uno, ma meka over u moro, ala so sani psa. Dat na, a hersani san yu solisi libis me praxe yon tak mi koloko gwe ala san gwe no yu koloko no ite gwe yu koloko sa yu abi wi sa akon ne gwe sa e gwe na sa yu tu en te yu du dan yo kispai man pe te no yere sa akonvo of sa yorka te fudu de yo kis on probleem dape en wie alasma toshi unoma de basimoro toshi unoma abmoro sa ube afosi da wo long mana solisi alon toch e konta pon wan ting sang a konvo konweri en a konvo wan taki a konvo taki rukono no de diube abi ibe de ipot ma sei dan no you want abaka dan yo wakti even want dan no me chella betekent me hang out me do sami wan no want di mga you di mi wan wakasama nga you ipot me na sei itek iwaka you wan angat tralibisma de tesa natif sala de bigilon no do bigilon gwa obiama mek obiama was de alasos from waktra. Maar sana tito, inaf longwa obiama bala Sisa. No. Te kikra basi takana isrevi. Takana isrevi luku sambe pasa. Want altijd was sam musu pasa. Not no kan, no ino kan temi tak, ik weet het niet. No. Luku sa i misi, want na wansan sa yu misi. Dan go luku sa yu misi, want a pisto dati na abalang repisi sa yu misi. En ook kai ede, want a konvo char, a konvo no make you lassen, op konvo potting ni ede. Zolang you go denk je, a konvo char kom in you ede teita lukuna. Na so one thing mi be teita kyon, buy one lollipop gimme. Of buy one prapi gimme. Wame te wasi, in was ina prapi. Isi ya lolo sanita bransis ato. Of te wasi, in pot pemba isti. Ma ine doing, alalisa saneko ine doing. Of teitang true wan chiswiti tapawat tapat do tijimi. Want aleba saye yere adapetang. So ina ondra kesi bonape of ondra manya bonape adapetang. Ma ine doing en krinape alte ine tolisi krime solisi ne krime.
If je zegt dat alle mate in crimen. In harken of even de harken mate harken bakana. Maar ik doe alle day. Maar zo libis maar toch. De want de basi. Maar de loopt te trouwen de na de basi nou. Want zo is het toch. Ja, say that, you know. Say that go for and play me basi. Me na basi, maar say that. Ik go tell me do. Me no want do next. Dan nyambe suti toch. De be reisa be suti toch. Die be go chela nga de matifi nga de neef omu tante omu alashma grandma alasutuzma abe suti toch. Maar dat palo dako fe ko actie wan dringi no of actie be prime precies ina wa moro. Iso Brasil. Daarom Brasil dat moet tegen wan staan. Nooit in jullie be. Praxeri taki te de cover voor je actie wan staan. Of te you shit taki wan trouwen apon sani, no go actie fe. No go actie sa wan trouwen abi. No dengi tak yon, alibi mi brada go buyon, alibi fu mi sai go buyon, alibi fu mi nek me go buyon, anek fu mi a kini fe mi yon, anef, you know, alas me meke buyon, ami wans don. Me guaroko, ma mi ne shino wan sani, mi no, awan bron fix mere ma, anef, Aki misa yon na Mercedes sere da lukusa mi abi on bron fix. Brada. Sisa. Ibriti ta pa bron fix kane an bay siri kane mus berai. Matangalas ikira on bay on bron fix. Mano. Amano wan rea bron fix mora wan re wan wagi wan enivia ere wan wagi. De shi a balance no e konto. Ye shi a fetito. Da no. Amo bigi tap takan e sawant ne sa king ere wan wagi a Mercedes no. Amo bigi tap takan are. Want a me jarusu. Ama ki so do ati bron. Tak sana a competence ina want ana so a bigi a chana konto. Ana want takan are moro. Want e fentak de bigi fasi. Ego fote disi abra asa bla bla bla. No, a problema man. Ama sabi ama eurak omdat enivia ere wan wagi en ere wan bronfix. Maar man sabi dat a neef na wan afkati of dat a neef eroko neti te mus de mateka oso eroko double shift of up to roko dir amano sabi. Maar mo abisa asma a neef je abi. En dat je shipesma e go in des mektak mai lau. Zeg met tak de mai lau. Omdat zeide, je gaat doen sani, of je denkt je abron sani, san you, ik gelukkig ba aan abron fix. En, luku, moet ik gewoon san bransis dat toch? Alasan say roko fu, tranga, je breiti. Maar san, je sukufu abi, san trawan abi ina breiti. Je praxer i breiti te abentu, maar ina breiti. Omdat zeide, ina musbe abeng. Omdat zeide, kan de lukunom. Kan de sonte, toch amang go up a Mercedes. Maar la mamus go roko 5 roko, maar niet 4 roko, 2 roko, no mama go roko 5 roko, dat benga solisi, amana tevre slepi, benga solisi amano manyang. Want amang pailos of fawagi. De shiso tu mama problem amaicha konta pe srevi, en amaicha konta pe famiri, want if a bon famiri no, a famiri no manyang, ano madrini, ano madusa rebe du di de baba bronfix. Want alasma, ik denk dat ik moet het ook hebben. Zeide me no ma abeng. Maar kan de aya di sinom abeng? Kan de one thing yo abeng ma kan de? Maar ino fet jeng, ino feti ja obia, ino feti gino asma konvo, a konvo sasma be abia, a konvo sasma aptide. Ino ma kise wis, ikirasma, ino ma kise ono kayu. Wis awan sweri, ono kayu, wis wa yu sukendu, ono kayu, o jimoroma, o jima keri. Je verstaan? O jima, aswero ook jima keri. Je verstaan? En dat die, asanati, no bigi hippie, jilibisma. Een bigi tapu juan libisma. Omdat libisma,
we lukken en we schiezen. Alles is gemakkelijk. Alles is gemakkelijk in uw idee. Alles is gemakkelijk. Alles gemakkelijk, ja. Nooit nog gemakkelijk. Alles is nanga fiti, nanga jugu, nanga tak-taki. Alles is niet. Maar, daarom, het belangrijkste voor wie ik Libisch maar brada Sisa. Lobi schreef gewoon en de gewoon. Even rewa bron fix rewa bouwse. Even rewa bijsigri. Even lom go take bus, go take your bus. In breedte dat je te kwam bus en in breedte dat je kan guaroko. In breedte dat iemand doet zij moest doen, dat pa dei dat hij aan ala dei. Je verstaan? Maar zo'n ten. Even Nana Tata taki loko. 1, 2, 3 jaar. Maar ik ga bus. Ik bus guaroko. 4 jaar go. Ik ga precies bij dat jij ook kon goed doen. Want Sisa. Uno te dat toe gua op je man assensa de mij tego altijd aan recorden sa de mij play. Je kon goed doen. Je goed doen man. Je make money. Ja, zo aan voelen. Uma man, ano gewoon tak jos da oso da mono wakamitjo. Nee. Im roko ving. Im sweat ving. Ano tak yo go gudu. Maar yo man yang, yo man drink, yo man do alasan. To Sisa. Maar je moet im charisre verstandig toe. En in een potje gudu. En in een potje koni adoro sei. Want zodra je take you gudu. En mopure uit je osso. En je trouwens sano abi. En you know actie. Na konvo evi kan take you gudu uit je osso chagwo. Nee, dat is een probleem. 1 jaar, 2 jaar, prosele je siki. 3 jaar, prosele monestapo. Dit dat. En dat is. Na wasani sa omusko sabi brada Sisa. Taki yulek libisma. You must sabi taki. You koloko na viuawa. You koloko na vrewa Mercedes. En you koloko tegi. De kovo te you fight mus fake kona wa Mercedes. Of ika meka fia do. Eva kovo te dat ikan taki. Fai koning. Maar na pisi de sim libabaka. Dem dweng. Want in een pori hebe de kadoro sei. Je verstaan. If asma muzu. Kon abi, a pisi sa you no tegen en schreef kosabe. Je verstaan maar Sisa. En dat is nou een sani sa sabi alamala. No take you koloko you sabi uit you osso. You osso na you sting. No prati. Ana trobi fa wans mij kree no to. Ana trobi fa she wans mij fara strati as ma begi one money. Mijn begwan plan aan een monisa de Yusaka of je dev onderweg voor go paiwan sani. Da asma fadon, da asma takyon mina money mi gada ta ikale ma monisa yu abinisaka. Asma no kon laat leko takasati. No jen. Want if you no best lape. And if you no baba im adim neki if you no baba money ofa. Pasma lugu fa asani to sawasani to mensa. Libisma abi konvo to san kashi dor isaka ikrosi de kashi ome moni yo abi de kashi alasani daarom sabon sani to si son libis me kau oso unom cha libis ma la libis ma kai oso afu gwa ala wein krisoli se shipi kitak no gina no go omdat ze afasi zodra je waka kom na konvo na san des map ina wein kri sabi ba ya money la ko fura money ti portemone so na tu sabi of you ko spend mo kota ki defu go ina winkri you go buy one san 5 holo isap na 5 holo go buy ma demo peta winkri na benga tak dala ye buy sani ye mo peta winkri ipotine ma idema sani na ko ofudesma da Sisa te we gwa wakato waka ufiri ate meta ko waka ufiri funo waka ufiri wo da problema
We waka firu fuko buy one batra watra, buy one batra watra, maar we na we kita kyo. No mi no buy watra jasa, watra diri of what? Is chepi kita wait mo peta. Waka gwe. O we ga asma also asma binyang as we go asma also. Prosele chine filbum, prosele kita kyo emin gwe. Gwe. Ana trobi sumane. Dat cerebran Sisa. Solibisma abisani in de osso. En in de kerkie toe. Maar a kerk is een heilige plaats. Ja, een heilige plaats. Olibisma betekent dat ik nooit schrijf een kerkje. Schrijf iemand bij per na iemand kerkje. Dat ik kerkje abisso zo hogri in. Maar in elk geval, die bato dat in. Samen wat tegen dat branche is dat. Soms maar abisa in de osso. Se harisma kom. Se fufuru. Where is my ga winkri? De mopeta winkri nga benga 50 bati, 60 bati sa de no pai no de no pai fu wan de sani. Maar de mopeta winkri en no asma no stop denk. Praxeri fa sana tipsa. Ino praxeri asma koloko. Ja, maar koloko ano zomaar. Met de utak altijd toch eerst altijd bij mag toch. Altijd is er bij wat. Nooit was dan nooit was maar go ik ga een weekje dan in een pijf voor noti. Wat bij mag de? Want dan you abi, of want dan you go teki, of want dan Famiri voor you abi, et je na koloko dio. En dat die Teresa te sanga you top Sisa. You sabi verantwoord to de. You sabi, je moet artjes redden. Want a konvono o jiu. Oké? Dat je moet jibaka. Dat je kon voor jibaka imchi. In hem abi van de kara big guy of you know want to. Want zo'n ding. Ja, mine die next. Mine go baya sanisi. Ja. Mishitaki. Bedenk je van champagne maar. En dan bij champagne zei de ik kan maar bij wat sani. Brada Sisa. Te denk je zo. Dat in het denk je naar de te jouw man toch of jouw oma toch. Amang een roko tranga vrouw een roko tranga. A vrouw een roko of a man roko tranga vrouw een roko tranga of a man roko tranga vrouw een roko tranga. Maar daar vrouw ko of daar maar ko actie verdoen sani. Want dit toe actie verdoen sani. Je moet dan precisie toch. You know, kanta afro was crossi da wan dia afro takyo. Maar shak ika was crossi, ika yemi was de crossi. No, mina was crossi on zep sangai. Oké. Wat tradi? I aksi baka. No, mina. Afro no tak abung. Mo was mi crossi wan da you was crossi mina trobi. De okis ati bro. Shako bigi kis ati bro. Ja, say no was mi crossi bla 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 bla. Isa mina. We shasani toch. A sweetie tak afro was you crossy, maar tafro ko aksi fu yepi ino wan yepi. Na te ako ko e jiu e jala so sane mek ala sansa bang, maar ta ko aksi ya bigita kino taki ino wan doy. Leva ko tak abung mooi. Ino wan bay ma dringi, ino wan smoke, ino wan bay wan sigara smoke, ino wan bay lollipop jimi, ino wan bay champagne, ino wan bay never, ino wan bola nya jimi to. Abung. Mooi zo. Ala moet ibe kies 5 baartje. Oké. Plotseling baka 2-3 jaar. Ik kies 5,90. Ik ben de supervisor. Gewoon de man poti baka like, gewoon work op baka. Ja, ik zeg save sami. Save sa. Mas ça? Le bispa doit amener dans l'odeur, on sait ça. On go loko yo man, le bispa dam tapo yo. San ne bigi go bakal, san ne go bon, le bi ne go bo yo. Ja, me be shide, de coworkers rock of me them sma, the team san ni. Ma be kru tak this alles. Dan no. De wa obia sama. Wat die praxeris man do you. En look op praxeris. Dat na san e fono to. Uno snel o de genei, o de long go sukusani of go waswatra wat libisma dai tapo. Maar nooit wel praxeris taki, wakti kara, misre van tapo yara. Nooit wel praxeris yara, nooit.
altijd we schuiven wat door zei. Wat zei de? We vinden dat altijd wil be boom. We vinden dat altijd zijn go boom van je. Ik denk, maar soms aan het zo. Je vindt de denk dat ai mi wana akomati fu mi pa sano demoro adami. En dai ai takangami ai ditian ze me roko no me go roko jisma. Maar soms man de tak da obiama ba de tek niet wan serkara. Dit is wan serkara de tek de was watra, maar de no tek serkara no pota bangi no wasma kon testa obia taki o meka obia bari abasi barko. No. En nu de man sha kabara, nu de man sha bakro. Maar de mero cara. Maar dati na wan sani san libisma wan do. En libisma de katito. Libisma ana trobi san awani. Eva ma abing o abing. Wins am diki sebi meter ga grond. Of wins am ga berbe of sabana. Fusoso taki amuso. Awani sa apodne ede. Odwe. Daarom. Solisi eviere sa sons ma waka godu. De axisere takio libisma de katere. Ja. Loku, wan libisma kan do furu. Maar in de voorzichtig. Zij je doet. Omdat zij dit toch. In die wan sani zij je doet. San is tegen. User heeft toch. Want adem user heeft toch. In die wan san zij je doet. In die wan san zij je go take. San Nana Tata no jiyo. Zijn er gevaar. En a gevaar pe e mopo na you. A gevaar ne mopo na konver na you. A konvo ova yoka e waka kanga bun ati alasani. Maar adena a gevaar you na a gevaar je schrijft zodra je doet zo asani. Ben je de grootste gevaar die je schrijft. You kan kiri je schrijft. Fos ate door you kan kiri tralibisma. En you kan poti wat probleem dat je nakomelingen. Nou, een gevaar dat is. Maar het hoeft eigenlijk geen gevaar te zijn, tenzij je waka en doe sang je taki. Because na taki o taki te go teki, sang yo go do, en fayu sayu wani, en sang yo go ji. Isha torito. En ik gono a trabalhar mora. Sayu wani en sayo go jimi. Dan naar de toesaniara. Toesani wan. Wat wil je hebben en wat krijg ik terug? Maar oji sayu wani. Maar if je no jen terug sa wani. Dape yoshi na mama probleem dape os danga yu. Anga ya nakomelingen. Maar ik go bakatapu. Wie die bisma, u lop meki kofu. So tena bun kofu e mekango srefi, en solesi ano a bun kofu san ons meki jo srefi. Maar dan sabitaki, iniwan futu yu teki te yu meki, im sa fai poti pin poti futu. Want if you poti futu, ika poti futu in maka, ika poti futu iwan mira sani. Oso, ika poti futu iwan sneki movo. I verstaan. Dan je moet sabi dat te waka in de mama voorzichtig sa je doe, pe je go, sa je nyang, sa je dringi, anga suma i dalonto. I koma kandra. Ala de sanisi op abi wansani tapu yulik libisma sang yumus de falo voorzichtig. Na leki de man to sa money. De man minstens de mij zitten in het op olanga de mij serbi.
Maar de man die voor alle die de man die voorzichtig zei du tere me op de money en op de mofo aan suma de waka. Suma kaita ade tapo. Voorzichtig in de man de man luku sa de nyang. De man nyang lolo presi. No. Omdat zei de man vrede a ogri sa de du. Of kopote asans want unek mitayu bata ina ogri ina bibon. Asansa de du de vrede taki watrawa oko du asemsa nangade. Isha torito. Isha mama torito. Watrawa wasansa watrawa e du e vrede taki watrawa kan du asemsa ni. E waman e furs mamonito. Tama moni. Amade palo for certification. Ameno. Brada. Amane patrol no asma. Want aman sabita kyomo. Mi e do dati. Want trawa kango do bakangami. Na lekte asma e wisi e do ala sosane. En weet si ome obiasama. So genam de obiasama. E gisma dresi to drinking taki. Tek drai baka obia tek disi dati. Omdat zei te si de me drink drai baka obia to mensen to. Dan sabi taki asma e frede fu wan sani san son ten son adu. Dan frede tak wantra oko doen baka of kanda ma dat jiwansma wan bakro van yorka fu go kiru asma. Dan me frede taki asma kan no kan sena bakro yorka jien fu kon kiring. Kata ma me dringa adresera. Not it. Want if I me brivita pu de kovo ama ne dringi next. If I mansap ane do de san sani. Se dis gote ki san dis mada ana dringi no tito. Uwe sa to Sisa. En asana aman brivita aman ka do so asani omdat se aman shita aba machtito. Dat doet hij dat. Uwe sa Sisa. Daarom sabi mo tego to Sisa. Lek libisma, lek yoka, lek comforto. Sab wansani. Unon vrede jun srevi. Lobu srevi. Bribita pu srevi. En nooit troi srevi. En is sabita ki julek yoka. Ne dede nooit. Unon mek afreis dat ik ko in you. Dat je vrede fu dede. Want zeide, dede no ansmano sap ote do dede. Isap sa yo do tamara. Yo sabi tak tamara kan mi guaroko en mo do so. Ma isabi if kan de wan wagyo nakyu of kan de wan mo suit you of kan de iman of you vrouw o nakyu of what of libi of sanso. Ino sabi. If ube sabi fa ubuku be de to wala mala tapa gronta puto be libi trafasi. Ube libi sweetie. If alamala be sabi taki brevita pu srevi na moro belangrijk sani. Abo sweetie, kan je ook toen niet. Maar, ano bede so bruya, want ubo je pusrevi. Want a gronta pu disi to. Weet je, alasan na moni, de ma mek papira tak disi dati. Na wili bis ma mek kusref so. Na wili bis ma mek kusref chobo vasi. Na wili bis ma mek slaaf. Na wili bis ma mek ala soorten problemen te pakken op. Want tire kan de kan go de man bigi me kwa je praat wa je alasma. De man kan do asanate. Jinya vrij, asanat kan te. Maar dan de man do asanate, me de man do tatri. De man de basimoro. De man kan de man wan meki you libi fadem libi. De no wan asanate. De man wan sabit, de man wan meki sa furu sani dat de meki de man je bent te dom om dat te weten. Weet je, zelfs abagro tapo. Weet je, dan is er een zelfs. Alla pres weet je toch. Oh, de man mag sorry dat hij. Oh, we gaan in sloten deuren gaan we praten. Zeg dan met agro tapo shisa we taki. No. Tapadoro dat we taki. Zeg dan moet dat hè. De mensen doen nyang, bunyang, drink boen drinken. $100 batra, $200 batra drinken, de mensen drinken. Op champagne, alles zo staan. Ino machide sanate. Omdat zij de visie, de shifa de man libi lek lau. En you
Zij roko tranga. Dan mij doe. En mij doe alles tane. Daarom alles mij zoek op abi. Machti. Omdat de praxeri, de denki, de controle, de wansa aptide. Maar wie de bisma no sabi omen de bisma, omen sma uki, omen de bisma de kiri, of omen san de do. Ono sabi. Je shisma, mene sabi, de pululu. Kari sabi tjus mene sabi, he pululu fali bisma. Je verstaan. En daarom want tegen bransi dat apa deze fu konda pa kaba, pa program akon van awisani, sabi taki, sayu abi, lobi sayu abi. If you are amoro, if you roko 2-3 jaar voor jaar is no man, ik kan tapen. Na leg me toch. Mi play since mi koina koina yape mi de jason Amerikaan. Mi play lotto. Nooit, en mi tak mi win mi lei. Want mi win chichi maar mi no win. Om te zeggen, de jaren doorheen, om mijn money mi lassie, dat betekent in win. If you win over $1 million, dan kan tak win. Of over 100.000, ik kan tak win. Maar if you want change aan te doen, 3 voor ze. Maar dan go look over om mijn lassie. Dan mi tapo, daarom met taki, te je probeer, ishane go, jaren en go tapo. Te je ga obiasama. Je go om een 5-6-7 presi. Te kon rust. Pausa. Takan je schrijven. No longo ala jari. Actie 6 moet je go je was dit je was dat. Precisa. Pauze schrijven. Want if je go ala jari maar assemsan je doet maar not ne kom in asani. Je last om je money. Dan rust even. Takan je schrijven. Luko sa you kan do first je schrijven. Dan je waka passi. Want daar de konvo shita ki no je doe moeite aan je schrijven. En doe aan je schrijven, dat koloko seksta. Bra si dat is bij dat programma akopo parot na wisani. Bra mi ro moeite ti sa bra kon sentimi Brada. Gili anga Willy dat in Rotterdam. Logo Brada akedrisi na mameka keti na wajaini keti amandisi e mekete vo bestel. Oloka man tap Facebook, tap YouTube aman e kon le Gili. Gilio uka order even order keti. Hoe kan make me sabi na me contact of hoe kan me contact luko di sa trouw as ko di mitu mooi keti ya so bino were ete were wan tra di man gili grani nanga profi grani nanga le speki fasi bino ba keti ama moi a hangal moi tu follow top ela ko brasi sabi on baru wanda pe on bigodi na ne fana ne patata obia gara fu garo konvo chima kaba fu po mi piki fu gro mi piki fu busi mi piki fu liba. En ik pik voor Sabana en Bar Origin Walamala. En ik ga even groeten daar zo op Facebook. Allemaal staan. Dit dape. Daliana, Sibelio. Grantanje Ugoluku tap Goya Convo. Tapa apisi dape mide. Tapa trouwens go lokken. Want er is Shirley, Beauty, Odi. Respecti, JohnElt. Respecti aan Sakafasi. Masha Huisers. Respecti Nesta. Mas nesta dat true. Also na moro citizen je ta safe. Caroline Rupchan odi rustig hoe gaat het daar zo met moeder Vera dat pena komen wijnen mevrouw Vera komen wijnen daar zo. Mela van de Vera moeder dat ben moeder in Zwolle van de Ver. Johnny vader. Wala malape odi na grand ching. Sentja garden odi brokino. Goeiedag mensen, ik ben heel, we gaan een keer alles sorry, maar ik ben nog steeds achter met bellen. Maar, Francis, en het today lang aan mij beveten, wat geef me, voor zitten komen, want alweer kon koren met hem af. Sani in een ding, dat we brokken wat geef. Maar in het trouwen aanrijden met DM, ik fix dat door en dan aborreza aan zijn dat ik kan go principe, ik go eigenlijk allemaal zitten. Daarom is het bang. Contact voor het 2 dagen was ik een beetje stil. Maar ik ben ook contact met mijn vibraties aan. Maar ik ga iedereen zoeken om weer in contact te komen. Tamara met contact. Maar het gaat mensen. Rustig. Ik go. Cecilia Breinhardt en Cyril Hill. Odi. John Dapena. Swallow. Odi. Kom ik even. Nikoya. Odi. Lespeki. Albert Pinas, odi, Sonja Boerstam, odi.
En strana uma odi dankje kenne pinas odi famiri papio. Mi bes beli otomo beli kenne wat un taka brasrana. Odi Saske ada odi. Lolo koning. I mean Lolo koning. Louis. En dan Louis. Me put L-O-I. Koning odi Reggie Rommel. Odi misschien bra ik bel me maar. Wegens omstandigheden kan ik direct bellen. Maar ik bel. Diane Richard, odi Gilio, my time, dapat dat na gili, tangi. JAE, odi Olivia Ivans, odi Nesta Weer, odi Jim Lawrence, Davine, odi in Amsterdam. Orlando Steinbachs, odi dapat na in België. Letitia Goreng, odi Henry Denan, odi Marion Dorson, odi Joyce Terland, odi, les speki mensen. En met dat grand tang je doet ik en daar gaan we weer qua mina schaken, odi, les speki na sakafasi, bless. Mensen grand tang je en de nesa mina sit sa kota pachat. En me bego na les speki fasi o share program en o ji atomop en o subscribe tap YouTube en tap Facebook to mensen. Les speki na mama voor obia. En met aku grand tang voor iedereen wansani. En tak de Congo voor grand tang doet. De ju ateng voor ko archi a program ako voor wisani. En mi de baka trouwens na program ako voor wisani. Bensa Sisa blessi soso Lobi. En o les spekus revi. Brasos revi. En utang bribi tap use revi. Ano tapi convo. Ano tapu tap libisma. Unom denki libisma. Unom denki sa libisma etaki. Mooi. Ja, velen van ons ervaren staan niet zeker. Je moet weken dat plotseling is je bigi gro, is je bigi firma vast dan. Je moet draaien direct op uit dat winkel bikasi. En zomaar is je bigi gro, no. Kon seki even, kon teken aan je, even staan. Maar Sisa, met aku grand tang je speki na ngasa vasi, tap asone bakanalisi, asone maand op asane neti. Tap 20 november 22. Dit was het programma Kooperaar. Ik ben Gunoviant. Obja maar Gunoviant. Niet anders dan Obja Nena Kantasi en Nena Titi. Grantangi, Nana Tata Grantangi, Gisrep Grantangi. En Jide Wansagwa Sabana. Voor mama Sete, voor papa Sete Grantangi. Voor a blessie en a bakasa de ore. Juno, alamala. Met ako Grantangi mensen.